Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 22 tarík Októbor mac 2025, buidbaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolor. APHR uddúni European Parliament or aros, Rohingyare insaniyotor modot baraiyóre zaibar uddúni Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibar. Terrorism bagi AA ye Mondo cóorot mazé ettorfiya goríyore Mok ókkolore tobka barai diyóre zadde fúañti fúañti aró Mok ókkolore uskai diyóre zar. Rohingya somaje 82 organization miliyóre terrorism bagi AA re sorkar hísabe mani loiyóre zaibálla dabi goijjíl de énnanore inkar goríyore giyé. Bangladecór sorkaror elan, 29 zon Rohingyare adom bebsayi gorédde maincór átottún basaiyóre loiyé Marine Drive bicottún. Hóboror kúlasa. Asian Parliamentarian for Human Rights, APHR só European Parliament só miliyóre duniyar somazore só OIC, ICJ, UN, Argentinar court veto ola power asé de dec ókkolore aros goríyore giyé de óilde Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolor insaniyotor modot homonor zoriya untún zaiyóre beca beci hálot hóraf óiyore zait fare de uddúni ar Bormat mazé miliyonor uore refugee ókkol óiye de e ítarar riyo insaniyotor modot loiyóre modot goríyore zaibálla aros goríyore giyé. Ar Rohingyar mamalare Rohingya ókkol Bangladecór refugee kempot mazé asé de nizor otonot mazé wafes zaibálla zekkán niki issá loiyóre asé, e énnanore yó fura goríyore zaibálla Asian decó miliyóre Bormar junta militarir sorkarore pressure diyóre zaiyóre Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibálla aros goríyore giyé. Endilla fúañti fúañti Bormat mazé zedún hátiyar dóijje de party ókkol asé, federal democracy re aníbálla saádde e ítarare yó añárattún miliyóre sáñt diyóre Bormat mazé federal democracy re aníbálla modot goríyore zon sá buli hoiyóre yó hoiyóre giyé. Ennan óilde Myanmar Mizzima report. Terrorism bagi AA ye Mondo cóorore kobza goijjé lota, terrorism bagi AA ye Bormar junta military sorkarottún aró siyasire kalaiyóre hár e mikkáttún Rohingya ókkolore systematically genocide goríyore aiyé de uddúni Rohingya ókkolore hár e mikkáttún mahárum goríyore zaibálla kucíc gorát asé de fúañti fúañti Mondo cóorot terrorism bagi AA torfóttún ze kóniki administration council buli hoiyóre ya committee buli hoiyóre baniyóre giyé, e committee íbat mazé ekkán farattún uggúa farailla administrator, ar uggúa óilde secretary, ar uggúa óilde general member, ar uggúa óilde sere, total sair zon. E inor bútottún orottokar zimmadar ze asé, e ítare terrorism bagi AA nize baze Mok ókkolore aníyore e tokka énnanot mazé cúdumottoró Mok ókkol táki faribó buli hoiyóre terrorism bagi AA torfóttún faisala goríyore giyé. Héndilla terrorism bagi AA ze kóniki noiya administrative council bainné, e íba faraillalla no háçileyo terrorism bagi AA ye banai diyé de étolla farailla ókkolottún zulum ottesar háileyo e ítarare maniyóre za foror buli hoiyóre Mondo cóorottún Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Yián óilde Mondo Daily News report. Rohingya somaje 82 civil organization ókkole miliyóre Septemboror macot 2025 ot mazé ze kóniki terrorism bagi AA oddúni terrorism bagi AA r siyasi goré de party ULA só miliyóre ei terrorism bagi AA re Sorkar isáfe maniyóre loiyóre zaibolla UN ot mazé héndilla international somazoré aros goríyoré giyé dé ennán Allied Civic Society Organization e ítara miliyóre inkar goríyoré giyé. Héndilla terrorist Mog bagi e cómot mazé e Mog bagiré sorkar isáfe maniyóre loibolla dabi goríyoré giyé. E cómot mazé terrorist Mog bagi e Rohingya ókkoloré zulum ottacár goríyoré zadde fúañti fúañti terrorist Mog bagi e Rohingya ókkoloré honókkán mot mazé cámil nogoré dé duni honókkán mocuwara goríbar cót Rohingya ókkoloré cámil nogoré dé e ennán óilde furafuri báfe terrorist Mog bagi e Rohingya ókkolor hók zennán asé ennán hári aró loi félaiyóre zaibo dé e ennánor furafuri biccác buli hoiyóre lekíyoré aiccé. Héndilla aró hoiyóre aiccé dé añára Arkan hoódde ennánot mazé uggúa endilla uggúa sorkar sair, ze sorkare niki zedún koum asé Arkanot mazé ín beggúnor hókore diyóre za, héndilla koumoré forók nogoré, héndilla uggúa sorkaroré sai, héndilla Rohingya ókkoloré forók nogoríyoré Rohingya ókkolor hókore diyóre zaibo dé, héndilla uggúa sorkar sai buli hoiyóre duniyair somazoré, duni UN oré, ASEAN oré só, héndilla insaniyotolla ham gorédde organization ókkoloré só aros goríyoré giyé ennán óilde Allied Civil Society Organization or report. Bangladecór fulice Marine Drive bicót mazé operation solaiyóre giyé dé íbat mazé 29 zon Rohingya ókkol zetarár niki adom bebsayi goré dé manúic ókkole bidecót nizai dibo buli hoiyóre becá-becí lalsí ókkol daháiyoré nizaiyóre bonti goríyoré laikké dé e endilla 29 zon Rohingya ókkoloré adom bebsayi goré dé manúicottún basaiyóre loi faiccé buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla e adom bebsayi goré dé manúic ínne e 29 zon Rohingya ínoré gura gura but loiyóre héndilla oinno ekkán zagat mazé foóñsai dibolla toiyari gorédde cómot mazé ei fulice operation solaiyóre giyé dé íbat mazé adom bebsayi goríyoré zade tin zon manúicoré yó gereftar goríyoré giyé buli hoiyóre aiccé. Héndilla ze tin zon adom bebsayi goré dé manúicoré gereftar goijjé, e ítararé fulicor torfóttun kanuni báfe action ókkol loiyóre zaibo dé fúañti fúañti ítararé mozbutir sáñte tazarat goríyoré héndilla aró hon hon sáñt asé énninoré bair goríyoré Marine Drive bicót mazé zedún e adom bebsayi goríyoré zadde énninoré homaiyóre zaibolla kucíc goríyoré zabo buli hoiyóre aiccé ennán óilde. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehidilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.